Karbi Riso. Mate pini dak ingteng 32 Havar Riso Nimso. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Aso maiphu. Katalon pini maiphu kejutsi kehai. Cultural night ajo. Lapen alohi sarpo man pen kethenei dak ali than pon-ik bomlo. Lasi dais along dorapet itum man pen kedo. Itum dak Tirikam Amei pudam ta melo. Dak Reception Committee itum akehai kachinghon Socheng MAC Phangcho akehai. Lapen Mohejong nangtongdun itum dak Hamren MAC Timung Sangho akehai. Lapen itum arapet rong arak itum kachinghon hadak hi rapet dam rapet rong Jilindok Teron akehai. Lapen itum Central Committee KCS hadak atiripi along kacherapdun itum kachinghon Phangcho Sangho akehai. Lapen dak Hamren Municipal Board a chairman itum kachinghon Tisso Sangho akehai. Sison thak do-olang dak itum Mohejong kepudam Karbi Anglong ke dak aru ongthu amat kaningje ta kaselek mate ke-un-e puson do. Lasi pudam perpelo dak KSA pen dak lo ke dak itum rong asar ta hini kethom dak do, non ke ako sorlo amei ta ongthupi amat la pudamdetlo. Amatsi non abang ke kadokave pini dak rat ameipi itum laso jutang kachinghon, laso a-culture kachinghon, Hamren havar angkang dak laso chepate arong tin pen aru arim kevang aterang atiri itum ariso ejang pen danglo lapen pini dak laso rat ameipi along nangchetongdun itum man pen kedo dak kethe keding kethe kere mate dak pi aphurun po aphurun ni korte ingjir atum. Lasi neliphan Hamren havar angkang neliphansi dak man pen alohi sarpo nangchanglo neli thek-o-e sita nangtum dak havar angkang emethang dak rong isi tebok terai pusi nangtum nanghanglo mene sita, lalo isi abang ke la neli abang pudam abang ke neli ke thek-o-e sita nangtum nangchohang apot neli chorolo. Lasi son thaksi neli pudamji. Dak kadokave pini dak itum ajutang kachinghon abangphu abangpi pen danglok itum dak ke pinong kachetong mate itum tarik 10 pen pini ke kejutsi amei arni lo. Lasi laso ajutang ke itum ke pi apotlo ma kiri nangkok. Lake itum ke Karbi kur pho atum ke itum ajutang pinak. Lapen itum ke dak ke pudamlo pulote itum ke dhorom pen jutang ke kacheraplo pen ajak tum pulo thanlo. Lasi jutang pen dhorom ke kacherap thedung dak. Komane atum abang ke, komane akhei atum abang ke, komane abang ke dolo dak. Neli pudamdetlo. Lasi jutang helo itum ke, dak dhorom helo jutang kacherap thepik abang ke. Elam eki pen danglo, atomo pen danglo, apindeng pen danglo. Lasi itum abang ke non India mate itum ke areng lok.